Meta, Facebook සහ Instagram monetization systems Update වෙන වෙලාවලදී බොහෝ page සහ crew some monetization tools කියන මැසේජ් එක පෙන්වෙනවා. මුලින්ම කියන්න ඕන දෙයක් තියෙනවා. මේක බොහෝ වෙලාවට ඔයාගේ වරදක් නිසා සිද්ධ වෙන ප්‍රශ්නයක් නෙවෙයි. Meta නව monetization programs introduce කරනකොට පරණ tools remove කිරීම සහ data sync කිරීම අතරතුර temporary system bugs ඇති වෙන්න පුළුවන්. Old in-stream ads, bonus programs වගේ පරණ monetization programs end වුණාට පස්සේ system update එකක් වෙද්දි lost access වගේ error message එකක් පෙන්වෙන්න පුළුවන්. Stars, subscriptions, wage, monetization features තවමත් සියලු රටවලට available නැහැ. ඒ නිසා setup කරලා තිබුණත් පස්සේ stage එක restriction පෙන්වෙන්න පුළුවන්. Policy violation එකක් කරලා නැත්තත් Meta AI system එක ඔයාගේ content originality, copyright signals, page activity check කරන අතරතුර temporary limitation එකක් දාන්න පුළුවන්. Policy violation message එකක් clearly පෙන්වන්නේ නැත්තම් කලබල වෙන්න එපා. මේක temporary issue එකක් වෙන්න පුළුවන්. Business Suite fee, monetization fee, policy issues check කරන්න. Content monetization tool green නම් serious problem එකක් නෑ. එක දිගට appeals සහ reviews දාන්න ගියොත් review process එක delay වෙන්න පුළුවන්. හොඳම විසඳුම තමයි දිගටම original content upload කරන එක. Own videos, own voice, copyright music නැතුව. ඔයා active සහ compliant creator කෙනෙක් කියලා Meta system එකට signal එකක් යනවා. බොහෝ වෙලාවට දින කිහිපයකින් monetization status එක automatically green වෙනවා. ඒ නිසා patience තියලා content create කරගෙන යන්න. ඒ නිසා ඔයා කලබල වෙලා ඔයාගේ Facebook එකේ settings වගේ ඒව වෙනස් කරගෙන අමාරුවේ වැටෙන්නේ නැතුව ඊළඟ අප්ඩේට් එක එනකන් ඉන්න.